Ti sida iya nya tadi kentang kuasa di Sarawak ditu tadi sida lalu ngaul iya nya Temenggung Jugah. Tekaul sida Temenggung Jugah tadi lalu diberi sida pangkat besai amai. Aku ninga aku masa nya ninga lengih enda tang ninga ninga mimit bisi tedinga aku nya tadi. Temenggung Temenggung Jugah tu nyerah kuasa deh ari Sarawak tu tadi ba London dia nya. Ba hotel London. Bisi ba berita mansa pending aku. Nyadi da London tu nya orang putih bisi ketawa. Laban ngasuh Datuk Datuk Temenggung Jugah tu sain nya tadi. Suah kerepin enda nemu. Ambil kerepin bansa siti enda nemu. Nyambil ke orang putih bulu manuk kelia iya ke dachuk ngagai dawat. Enda nemu. Nyadi iya tu madahka orang putih tadi baka orang jaku isu madahka tunjuk indu iya tu dikepiaka ba jari iya kiba iya. Ku iya chup tai nya tadi iya nyerah kuasa jai. Chup surat nya tadi. Tunjuk indu kanan iya dapadah ngagai orang putih sema ngagai jari kiba iya. Baru orang putih nemu kena chup tangan. Ni enda nyamai orang ngelempat kitai sudah masa nya deh. Au deh chup iya dembik ambil ke chup jari iya chup iya meh engkah dia jari iya enta deh meka iya ke nyadi temenggung suba. Lalu dechal ke ngagai surat nya tadi. Nama ke nemu macha nya sain enda nemu kati ke deh. Enti nitih utai nya dibacha dulu baru tau sain. Utai nya nyema nya orang ngambi ke lemi. Nya orang ngambi ke isu. Ngambi ke nyamai nya nyamai dipeleku orang nya meh kitai. Kitai Sarawak tu siti nyamai dipeleku orang iya ke pedih amai bansa kitai Iban. Bansa kitai Iban tetap jadi. Sida peleku kurang suba dipatah kurang hari tetap tudah Datuk Stephen Kalo Ningkan meh suba nya tadi. Dia meh nyau tudah iya tadi nadai pengering agi kitai nadai tulang belakang agi. Dambi kurang Datuk nya nama Tawi Seli. Haa nya iya lemi nyamai dipatah kurang. Dambi dangkat kurang da. Tenggung jugah suba lemi nyamai dipatah ke orang. Dia meh kitai dipatah ke orang mai-mai orang mamai. Masa nya aku ukai sigi nemu mamai. Masa nya kami suba aku tu agi landik berandau enggau orang ka bejaku enggau orang. Kami duai Datuk Nelson Lawi endang begulai mamai-mai baka diri menyadi. Iya Nelson Lawi ka nyabung aku ka nyabung. Nyabung sama sama begulai kami duai. Nyadi cherita tu tadi bisi datai agai aku mega. Kami duai aluh. Berandau selalu berandau ku utai nya tadi. Kadang-kadang kami nya tadi nya tadi selalu niki ngagai anu iya rumah sida Datuk Musa Nawi dia. Nya dia ku dek semua nama utai ka diarup dia jalin kediri megang utai ka dipakai ngagai Cina megang ke dia. Orang tukang nyumai ke tukang nama semua ba Cina megang Musa Nawi suba. Nya macam deka ngirup iya ngambi kediri ke ngirup arak nama arak bansa arak ka ngambi kediri. Jadi. Kami aluh suba selalu ka berandau ka pasal Sarawak tu suba iya tentang tudah iya kena Datuk Jugah tu Datuk Sano kena buai tadi Datuk Stephen kena ninggang tadi. Jadi laban Datuk Nelson Lawi tu sigi kering. Kering Datuk Nelson Lawi tu dini orang kah iya. Ditikau ku orang sida iya ditikau agi menua Meseda dia. Nama nama pengawa Datuk Nelson Lawi dia ba menua Meseda dia enda nemu aku. Semua orang ke kering da menua kitai ditu semua menteri-menteri kiti pan ke kering suba semua da tikau ke bukai mega. Dibuai sida enda tapi dibuai ka menua bukai. Engka nya iya. Nyadi nya meh kitai tu tadi sigi da ukai da pansuh rama main-main sigi dempa rama main bansa kitai Iban tu. Dia orang madah kitai main-main. Mungkin mengkeni da cerita sida tu tadi medih kitai Iban memain. Engka siti nya tadi meh munyi ku cherita aku tadi. Ban orang tu sigi balas dendam. Bansa orang nya sigi balas dendam enggau bansa kitai Iban. Start ari kayau kelia, kayau aki ini kitai kelia sampai ke diatu orang nya agi balas dendam. Munyi ku jaku sida bisi menyebut nya da dinga aku nya sigi bisi. Orang kelia ngena sangkuh ruku munuh kitai. Kitai diatu ngena pen munuh sida. Nya sigi nyata jaku nya. Nya datang tu. Nyadi kitai enggai nyadi ngerembai ke jaku nya. Ha, nyadi kitai nya. Sida ka aku bisi meri pengingat ngagai bala aku empu. Ngagai orang bukai mayuh. Ukai kaban aku. Enda ku meri ngagai bala aku empu. Bisi ku madah. Sida bisi nya. Bisi ku madah. Laban ambi ngambi sida nemu nemu reti kitai tu tadi bisi kena dendam orang bukai. Pia iya. Maka aku tu udah tuai enggai ka aku nadai kila lusa dudi hari ila nama semua. Ngambi bala nembiak ujuk ambu iti uyat aku ti tadi. Ulih ngingat ke utai ke utai ke ku aku iya ke nyadi dalam tubuh aku tu ngelama menua kachau, menua kachau keperantasi suba lalu sampai ke diatu nadai keperantasi. Keperantasi diatu lain keperantasi diatu ukai ngena duku sangkuh politik ngena pensil. Ngena pensil ngena pen ah. Nya politik tu nadai guna. Au kami kelia ja ngena selapang. Sapa enda sapa ka telih parai meh. Sapa ka kena parai meh. Sapa enggai kena hidup. Diatu nadai pia iya. Nadai milih kena enggai kena. Tang seruran meh da pedih orang ngena ngena pen. Makai amai pen tu kai baka peluru empa peluru kurang agi empa peluru. Tajam agi empa pen tu tadi. Ulih munuh sepupu bansa. Ulih munuh mit sampai ke besai. Munuh megang meh. Ti nitih sejarah dalam menua kitai tu ingat aku ke ingat tubuh aku umur aku aku diatu udah 75 taun. Udah masuk 75 taun. Jangka aku dalam operasi iya nyadi ngagai Semenanjung sampai ke Sarawak tu ti kurang bansa. Kitai Iban kurang ari beritit jangka aku menua kitai tu angka anchur. Kedua kali nyadi mula suba ari aaa Jipun ke megai menua kitai. Enda ulih bisi ari selalu beritit nulung ari orang putih. Ko kitai empu ditu bisi aaa kedua kali aaa orang ari menua China. Ari Mao Zedong enggau sida Jinping ka ngalah menua Semenanjung enggau menua Sarawak. Enda ga ulih. Udah nya ke dudi tu nyu nadai ngena senapang agi. Nyu ngena pinsil ngena pen aja ditu ngelaban kitai. Tu nya meh munsuh kitai ditu. Ti kitai ulih nyilat pinsil pen silat enti enda ulih nya tadi pedih meh nadai mengo iya. Nya tadi munyi ku aku iya ti ingat ingat mamai. Ti kitai Iban udah ngaga parti kediri numbuh kediri. Ha? Awak ke kitai Iban nyamai milih. Iban milih Iban, Cina milih Cina, Laut milih Laut. Sapa ke kedai iya ke tau mai-mai mai ulih megai kitai. Ha nya munyi ku aku ti utai ka amai-amai ti meka kitai sama sejaku. Sama saun. Anang orang kitai Iban agi bediri ga bengkok ngena parti bukai. Misal ari parti SWOP. Ha? Ari parti PBB. Undi ke nya. Nya, nya salah nya salah. Aba aku siko ke aku jauh salah. Manah dia nadai ngering ke diri empu lah. Ngering ngering ke bansa diri empu. Ngalah ke bansa diri empu. Uji kitai Iban bisi parti Iban undi lah parti Iban. Alah menang undi. Kedi Iban ti diri parti bukai anang undi. Ha? Anang undi iya. Laban iya tu dek udah dah temu dek dua ati. Bila dek diri iya ba parti orang, ba mana dek dua ati. Ati dia amai amai Iban ti mesti ka bediri ari parti Iban tu. Ha, nya baru amai Iban. Nya baru amai ka dikenang kitai ka sampai bila dunya. Anang anang ngundi orang ke orang ke bansa nya tadi. Lagi iya Iban diri ari parti PBB, diri ari parti SUPP, diri ari parti Kedilan, diri ari nama iya parti DAP, diri ari parti Barisan. Nya salah. Suba amai suba ari parti Barisan, Iban parti Barisan semua parti Barisan. Suba iya bedau charut tau amai. Diatu kitai udah masa tu, kita empu nemu dah. Dunya udah nyadi masa tu, kati enggau deh. Haa nya aruh maka ke ketuai kitai Iban iya ke sekula tinggi haa aruh sida bepikir. Bepikir mengkeni ngidup bansa kitai empu. Tanah menua kitai sigi mayuh enda alah lagu orang. Kitai sigi enda suntuk aba pengidup enda alah lagu orang. Tinggal ngadu kita. Tinggal ngadu ke puku enggau bepuku ke duit enggau bepuku ke penemu nulung bansa kitai empu nyiri tanah menua kitai empu. Sebedau tanah menua kitai diatu udah peda aku udah sesuku. Udah sesuku dempu orang. Nya lah munyi ko James Brooke, mit Dayak aja ulih nguna Dayak. Udah setuku. Hari ni setuku agi banding dapat sawit. Ba kebun sawit. Kitai makai kuah, orang makai isi. Kitai kuah, kuah suap kuah diluar ke. Nya ba sawit. Aba rega kitai dempa orang, aba tanah dempa orang. Nya menua kitai duduk kelia. Kebuah aku bisi madah enggau bala kami duduk kelia nya tinggi da mati. Haa selalu nya nguyang da mati. Kami agi berandau nungkan numbuhka skim ngaga kebun sawit. Nama aum ira suba ku tinggi nusi ka aku. 60 taun baru tau ulih sain geran tanah nya pulai enggau orang empu empu tanah. Ooh ku aku nganu tinggi indi dua kali mati enggi ku aku bedau meh geran tanah nya pansut ku aku dia. Ku aku nganu niang muyang nya tinggi. Di dua kali mati enggi dua kali mati uyang ku aku. Bedau meh geran tanah nya pansut ila nah peda dih diatu nih. Lama tu dah tinggi pansut nyengka idup baru bedau meh geran tanah nya pulai. Di beri ngagai orang ke empu tanah. Haa nya angku suba ke deh.